Terasa mana dipanjangi di anu. Sampai. Tapi panjangi bete.